Ывӑл-хӗрӗн сывлӑхне ҫирӗплетмелли шкул ҫумӗнчи лагерьсене ярас текенсене ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен пуҫласа пӗлӳ ҫурчӗсенче йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ку тӗллевпе республикӑра 250 оператор ҫанӑ тавӑрӗ. Пӗтӗмпе вара ҫуллахи вӑхӑтра Шупашкарта ҫеҫ 36 500 ача хӑй сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ. «Бригантина», «Березка» тата «Волна» кану лагерӗсенче кӑҫал 2800 ытла ача бюджет шучӗпе канма пултарӗ. Путевка илме ыйтса ҫырнӑ хутсене ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен йышӑнма тытӑнӗҫ. 21 кун канмалли сменӑсемсӗр пуҫне лагерьсенче 10-11 кун тӑсӑлакан профильлӗ тапхӑрсем те пулӗҫ. Паянхи кун тӗлне лагерьсенче хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков мӗнпур ыйтӑва ҫу уйӑхӗн вӗҫӗччен татса памаллине каларӗ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту тавралӑха тирпей-илем кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа ҫӗртмен 5-мӗшӗччен Чӑваш Енре экологи уйӑхлӑхӗ иртет. Ҫак тапхӑрта республикӑра шӑматкунлӑхсем йӑлари хытӑ каяшсене пухса тирпейлессипе, ҫӳп-ҫап пухассипе курӑмлӑ ӗҫсем ирттерме палӑртнӑ. Шупашкар администрацийӗн ӗҫченӗсемпе депутатсем алла кӗреплепе шӑпӑр тытса ҫитес шӑматкун хула урамӗсене тухӗҫ. Чӑн малтанах Чапаев ячӗллӗ сквера, Ҫӗнтерӳ паркне тата Амазони комплексне хӑтлӑх кӗртме тӗллев лартнӑ.